Hello guys, ari kami subong sa Don Salvador. Bantaye! Bantaye! Okay guys, arigli guys si Sir Edel kag si Sir Q. Bantayan nyo na sila sa amon nga ano gani nga vlog sa place ni nung Cleo later sa January. So Sir Edel ano gani nga dito di? Wala lang, SBM wins. Okay, kay may post evaluation sa SBM wins, no? Okay, so ari kami sa Rafa Valley. Karon mapalabista kami. Bantaye. Okay, sino gali mo upod ko di mga kabantay? Upod ko subong ang pinakagwapo nga teacher sa bago, si Ralph. Kag ang pinakamacho, si Sir Ronnie. Ari ang SBM wins coordinator sa division, si Ma'am Soriano. Ito siya. Ay, hello ma'am. Ay, si Ma'am Soriano. Okay. So malagaw-lagaw kami anay. Bantaye. Mga kabantay, hindi ang presyo. Kasi makibot ka mo ha. Dapat magkatuwa mo din, madalahan mo ni Libo. Okay. Ay, kamahal galit eh. Okay mga kabantay, diri kami ani ko naman yaga sa Rafas Valley. Nagtauntang ilang ang mga food later on, okay? Oh, gutom na ho. Bantay eh. Okay, diri sa Rafa, hindi siya gali resort, kundi isa ka wellness place. Ang ila di ko ng mga foods is pure organic. Pure organic, okay? So mga plant-based tanan ang ila di mga foods. So kung makita nyo, kung ginangamon nga mga plato, ang amon salad, puro mga bulak, mga tanom. Ang amon nga rice, brown rice. Tapos, ang amon kagi nga juice. Ano ganito sa Ralph ang juice ta? Lemongrass juice, okay? With no sugar. With no sugar, only salt. Bantay eh. Agsisel. O, niwa. Kung makauni siya sa tatlo ka tasa nga rice, for example, tatlo ka tasa nga rice, pag abot niya 35, taas na yung triglycerides. Niwang siya, pero high blood na siya. Ang lain pagid kung magkatutanan filtration sa liver ang fat, mahimo siya fatty liver. Kadto ka mo sa Capitol, interviewon din may mga niwang na lugar sa Capitol, may mga fatty liver na permis sa mga inasal, unlimited rice. Kadto diri, mama ko may isa ka tawo na kadto kaniwang sa iya ha, 7 ka rice ang makaon niya sa mga inasal. Imagine na bala, ano nga load ang ginahatag mo sa imong pancreas? Ang pancreas ta mo na kung ma-detect sa pancreas ta nga pila ka tasa ang nagasirkular nga kalamay tungod nga 1 cup of rice na white is equivalent to 1 cup of sugar in your blood after 45 minutes. So if you eat 5 cups of rice, 5 cups of sugar na nga nagasirkular. Di ako na nga hindi uso sa lawas mo nga may nagasirkular dira nga 5 cups kay lagson ka sa mikrobyo. So, ma-diabetes ka, ang mga pilas mo lagaayo kay tamis. So, what your body will do, i-release yung insulin from the pancreas to your blood para nga makakas ang kalamay sa dugo. I-convert na tanan sa fat. Ginabakal ko. Kaya kung wala gani ulod, para sa ang halin sa ano ka practice sa subong daw bagyo na ang kanlaon. Kung may parente ka mo sa kanlaon, makutas na kinatumpoy na sa formalin. Wala pa nalabot sa high fertilizer, high pesticide. Kaya ginabutang. Ang Coke, amo na siling ko kagina sa inyo, 2.3 ang acidity. It's so acidic nga pag inom mo sang Coke, ang imo nga tanan nga mga calcium ginapangihi. Dason panumdumon mo nga 12 to 14 teaspoon of sugar kay nga ina siya ang sugar ta sa mga ginausar sa aton soft drinks sa mga sito is already high fructose corn syrup of America. So sa una sa nagausar ang Pilipinas sang tubo sang Negros, ang kada 8 ounce ang Coke is 9.6 teaspoon. Subong yan 12 to 14 teaspoon plus mercury. Nga
Kay maglimpyo ang Amerika sang mais going to your to clarify the corn para makuha lang mga higko and everything, hindi sila gausar sa lime kapag sa Negros. They use caustic soda which is very high in mercury. Sa kalabasa, 50% ang kalayo, reduce. Ang imo nga okra, talong, sitaw, whatever, kinuhuluman mo na 3 hours para makakas ang uric acid. Okay? Kuhaon mo na siya sa tubig, ihaboy ang tubig, ihaboy mo na yung uric acid, ibutang mo na 50% na lang ang imo kalayo, kasurong-surong na lang. Pag change ang color, sang imo mga utan nga gibutang, patyon mo amo na pagbutang sang tanan nga dahon, wala na kalayo. Kag hindi mo na pagtangkan, amo na napagkaon sa bukan. Kay ang malunggay, for example, agaon mo, pagwa sa buli mo, malunggay kita sa gyapon, kaya hindi mo na matunaw. Because the enzyme that helps you digest, patay. That's why plant is dependent on enzymes for metabolism of the body. Okay, so mga kabantaye, may-ari man sila bukayo, pero hindi pa kami sure kung sugar, ordinary sugar, maybe organic sugar, madiging butan nila. Mamangkot ako kay Doc, bantaye. Okay mga kabantaye, ano naman yung subong, it's Aragon tea, okay? Aragon tea. Aragon tea. Reddish ang color niya. Oh. Probably, alin naman isa ka flower niya. From Aragon. And then kinala mag-inom ka ng mga kabantay, taas ginag isa mo ka finger na amo siya. Bantay eh. Ang mga vegetable nga may ulot, amo nang healthy. Oh, amo na ako kay Doc Agina. Sa mga kabantay dapat gali ko magbakal kita mga vegetables. Oo. Magbakal ta mga utan-utan, pangitaan tagid sang Ulot. oh, lod. Amo na ang proof nga healthy kag wala sang insecticides. Kaya ang atong ginakaon. So, kung may ulod ang duta kauna nyo. Bantay eh. Bantaye! Hello mga kabantaye, ari na kami sa La Vista. Bantaye. Okay, so mga kabantaye, the reason nga ari tagali sa La Vista sa Don Salvador kay it's the post-evaluation of SBM Wins implementation for fiscal year 2019. So mga upod ta subong ang mga SBM Wins coordinator sa Division of Bago City. Okay, kag syempre ari kaming mga extra with Sir Ralph, Sir Ronnie, and yours truly, Bantaye. Okay mga kabantaye, makato na kami subong sa amon nga designated rooms. Garden Villa 1 kami. Pila gani ka steps, Sir Ralph? 120 steps. Pakasaka! Then 120 steps para ako. Okay. So, total of 240. So, Bantaye. Okay mga kabantaye, ari na kami sa among room, kagka namin digay isang view. Antahan nyo? Okay, namin isang view sang amon nga designated nga room. So upod ko di, sila Sir Ralph, Sir Ronnie, tatlo kami di. Kag karon, matry kami zipline. Mazipline ta Brad? Yes. Lain kami ito kay lugar. Oo, may zipline gali dire. Okay, so bantaye. Okay mga kabantaye, naka-rest na kami kadali sa amon nga room and then nag-decide kami nga malibot-libot pero lang tayo yung view ko namin. Yan. Sa malibot-libot kami, anay. Bantaye. Lain kami. Buwas! Was. Yeah, bantaye. For a puli, one time. Bantaye. Cable car gali. Table car lang kami ganun para sweet. Oo. Musik mo, oras ang ano ka na, musik mo, oras sa type. Okay mga kabantayan, muna sila nagpala-vista sila para mag-ML. Nagina ko parang yung na-videoan. Okay mga kabantaye,
This is what early morning looks like diri sa La Vista. Okay, so katugnaw ano sir? Katugnaw kag ka-foggy. And maganda sila. Dali lang. Mga empleyado, di mo kumpraga, zipline lang yan. So, Very amazing si na Sir- ako sa Muntao. si Sir Gar dalhin dito sa punta, pakanto na siya. Naka-zipline siya Ma-jogging kami karon ma-zipline man kami. Bantay eh. Oo, pero Okay mga kabantay eh. Na-injured na aga pa no. Natumba ta. Kagang duwa ni Yogi nakatlawan lang ko. Why ko joke. Ibuligan mo ko nila. So, ari Buligan pa tindo. Buligan ko nila. Ibuligan ko nila mangkot. Kung anong tabot-takon, may mga kabra ko anong tabot-takon. So, ari ginabulong ta sa bong ni Doc mga kabantay eh. Ginapamako talaga may PhilHealth ko. Joke. Bantay eh. Pwede. Sa pa? Kaya karon mairitar na siya kung Amo na ganito, sirap siling ko lagi rab sa akon nga dargo ga, ano, gahapdi pagiduga. si Tutora always prepared. Na ano ko na injured. Nag-i-study ball lang. Nag-i-study mo. Panit na Ma'am. kanya Eh, panit. ang dali wala na. Wala. Mayo gani kay amo lang gid nga. Dito wala mo digit check. Ako natisi di ako. Safe, safe, safe. Safe? Wala na labot, kilipot ka na. Ayan po. Bantay eh. Doc, thank you gid Doc. Ay, may ako salamat. Doc, thank you gid ha. No problem. Okay. So, mga kabantay, according sa Dr. Mabuhit ako lawig. Kinala ko lang ko 3 times a day nga ano. Nga ano ganito? Ari doktor man mo. Doktor man niya. 3 times a day nga ano. Inom tubig. Bantay. Okay mga kabantay, it's 8:38 in the morning. Kag kung makita niyo mga upod ko din, nagsako sila. Productive katama sa nila ginaobra, makabulig sa ekonomiya sa Pilipinas. Okay? Ang sige. Prepare sa para sa SEA Games. Ka-practice sila Mobile Legends. Magaling may age limit na yan. Wow, 30 abang. Bantay eh. Okay mga kabantay, papuli na kami sa bago. Nag-stop over kami anay kay namakal kami sang pinya sa Igadalan. Barato lang 100. Amo na siya kadamo. By the way, mga kabantay, why na kami gali na dayon sa amon nga plano mag-zipline kay plano pa kami nagpuli. Okay? So, bantay eh. Okay mga kabantay eh, stop over kami liwat nga baka kami sa pinya. Mga brad nga ganito na dayon. Ngaway na dayon ano. Ngaway na dayon sa aton nga ano. Zipline? Zipline. Ay nagulan. Nagulan o ano over Overweight. weight. Si Overweight. Hindi. Bantay. Kapasti sa anak. Ayos.
Bantaye!